He aha te mahi uaua? Ko te whai te tohu ture, ko te whai mahi rānei i te otinga atu. Koirā te āwangawanga o tētahi rōia Māori, kāore he mahi mā te hunga e puta ana i ngā whare wānanga huri noa i te motu. Kua kotahi tau a Te Aopare e mahi ana mā te umanga rongonui nei o Chapman Tripp, hei rōia rangatōpū Māori. Engari ehara i te huarahi māmā. Ā, well, te tuatahi i pukumahi, ā, te tuarua i haere ahau ki ērā hui hunga rōia katoa me te tūtaki atu ki ngā tāngata, te kōrerorero ki a rātou e pā ana ki ō rātou mahi. Engari kāre i pērā mō te katoa. Kei te āwanawana ētahi rōia Māori, kātahi anō ka whakapōtaetia i te mea, kāre he tūranga rōia e wātea ana mō rātou. Ki ngā momo āhuatanga katoa e uaua ana ki mō ngā tauira ki te whai mahi. Toru tau neke atu te roa e pūmau ai te tauira ki te whare wānanga kia riro rānō i a ia tana tohu. I te otinga atu, inā te tokomaha e whawhai ana mō tētahi tūranga mahi. Hei tā Te Aopare, ko te mea kē me rerekē āu mahi ki wā ētahi atu. Nō reira, mō ngā tauira, ko tāku i a rātou i te whare wānanga, me tiro haere ki ngā pepa tāke, arā te tax, kia aro ki ngā momo mahi pākihi. Mēnā kare koe e taea te whai mahi i roto i tētahi umanga rōia me kī, ā, he maha ngā mahi kē atu e taea ana koe te whai. Nō tērā tau ka whakapōtaehia a Roimata Pāpuni Iles hei rōia. Engari nā te kore mahi ka huri kē ia hei kaikaute. Engari i a ia nei kua tohua ia hei rōia rangatōpū ki te umanga anō o Chapman Tripp. Hei tā Roimata koinei pea tētahi huarahi hei whai mā ētahi atu. Kia nui ake ō pukenga, ā, kātahi, ā, kia, kia tae te wā kia haere koe ki te kimi mahi anō, ā, ka tae te kite, ka tae ngā umanga roia te kite, ā, kua whai pukenga kē atu koe i roto i ngā mahi huhua. Hei tā te tokorua nei me pūmau ki taua kōrero, he iti rearea, Teitei, kahikatea ka taea. Rapaera Tawhai, Te Karere.